Hola. Esto parece una sopa, ¿verdad? Pero en Corea, lo servimos sobre arroz, como un plato cálido y reconfortante. Usamos panceta, ajo, cebolleta y lo cocinamos todo en una salsa de gochujang y samchang. El sundubu es como el tofu, pero aún más suave y cremoso. No se corta en cubos, se sirve tal cual, como una nube de soya. Luego añadimos sundubu, un poco de almidón, aceite de sésamo y listo. ¿Te animarías a probarlo? Si te gustó, dale like y suscríbete para descubrir más recetas coreanas.